Nĩnaũthokya. Na ĩndĩ twenda tũthokye mũeni witũ wa ũmũnthĩ, atũtavye etawa ata, aumĩte va, ekaa ata va nthĩ ya Kenya, na ĩndĩ tũyambĩlĩlya kĩlungu. Na ĩndĩ ti karibu mũno, ndũkethye mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ wĩtũtavye introduction o yaku o vanini nĩ kenda tambĩĩe kĩlungu. Asante, Caro. Mbee, eka nose mwanya ũũ nĩtũngĩe mũvea kĩsese kĩu nũndũ wa ũnthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Amũka. Kwa masyĩtwa nĩtawa Pascal Ndei Nzioki, na numĩte Mwala constituency, Masii ward, ĩla yĩ Ũkamba wa Machakos County. Thank you. Nĩ mũvea. Nĩ karibu nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ ũmũnthĩ. Na ĩndĩ tũtekwananga ndatĩka, no ngũkũlye ĩkũlyo yĩĩ ngũlasya, we ta mũndũ ũkwĩtwa Pascal, wĩw'a nthĩ ya Kenya yĩendee ata? Ta mũteti, na ta nĩatĩĩe maũndũ ma nthĩ ĩno ya Kenya mũno. Nthĩ ĩno ya Kenya, yu vala tũĩ, nĩndonya kwasya twĩ vala wĩthĩaa syĩndũ mbingĩ ila yu syĩkwĩkwa yu, na mwene nthĩ nĩ mũvinyĩĩe mũno vyũ. Nũndũ wa policies mbingĩ ila syosetwe nĩ silikalĩ ĩla yĩvo. Kuma 2022, ĩla president ũla kĩvĩlanĩ wosie kĩvĩla. Nĩtũkwona maũndũ maingĩ maendee naĩ, ũiiti, maũndũ ma kĩsomo, maũndũ ma agriculture, lakini twĩ na silikalĩ ĩkwenda kũvw'ĩkĩĩa maũndũ na kwenda ĩkala ta kũthũkũma ũthũkũmi wa mwene nthĩ through ĩla yĩtawa campaign mode. Okay. Ĩla wĩthĩaa wenda ũthũkũma nthĩ, lakini nĩto kũna siasa na maũndũ ala programs ila wĩ nasyo. Kwa ũkuvĩ. Lakini wĩthĩa mwene nthĩ nũkũũmĩa. Wĩw'e Kenya ĩendee ata? Kenya ndĩendee nesa. Ndĩendee nesa. Woni wakwa ta mũndũ. Wow. Ĩĩ. Nona ta nĩtũĩ Singapore kana twĩtindĩo kwasya no tũendete. No ũseo, vai makosa andũ kwasya menda wĩ Singapore. Singapore nĩ nthĩ developed. Na nengĩ kuma twosa wĩyathi 1963, kĩla mũndũ nĩwĩtĩkĩlana na kana ithyĩ Singapore, Kenya, that is Kenya, Singapore na South Korea, twaĩ o nthĩ wa area ĩmwe ya economy. But isu ilĩ, up to now, myaka 63 na kĩndũ kuma twosa wĩyathi, nĩsyaendeeie vaasa mũno vyũ. Syauma from what we call third world country to first world country. Lakini ithyĩ ta nthĩ ya Kenya, twĩ third world country. Vai thĩna kwa andũ kwasya menda wĩ Singapore. Lakini makũlyo nĩ, ĩ Singapore mwĩendanga ata? Na kĩla tũũtewa kya Singapore nĩ kyaũ? Nũndũ tũiona kĩla kĩtonya ũtuma twathwa Singapore. Nao no twĩsĩ kĩla kyatumie Singapore yĩthwa yĩ vala yĩ ũmũnthĩ na South Korea. Wasya maũndũ tĩka na kana meĩkwa in campaign mode. Ĩĩ. Ũkethĩla nĩ ta tĩkĩta kwĩkwa kĩĩ, tyathwa kĩĩ tũkakĩnengwa nũndũ wa maybe tĩendeka tĩke kĩndũ kĩna. For example, President William Ruto nĩwetie kĩndũ kĩĩ kĩkĩtwa kya tax exemption kwa andũ ala mevĩtwe mũsalo wa 30,000 and below. Na ona ũu wĩ o vo, ndisoma ĩthangũ yatw'ĩka kana it is just a drop in the ocean. Kana no katone o ũu ka kĩw'ũ nthĩnĩ wa ũkanga. Kĩla kate, yaani katesa kũete any impact. Nĩtĩtĩkana na kana woni waku nĩ wĩva? Nĩ, is it a drop in the ocean kana wĩona ata? Nĩ drop in the ocean, nĩwaweta nesa ũndũ mathangũ yasya. Na nĩkyo ngwasya, andũ maitũ malilikane kana Ruto, president ũla kĩvĩlanĩ, akambeiniie na ngewa ya kwasya eũkĩlya andũ aa ma nthĩ ambatie ĩũlũ. Bottom up. Na nĩyo yamũtethisye na andũ mamũsakũa maimũĩkĩĩa. Na nĩwĩsĩ syĩndũ isu mbingĩ ndaaĩka. Na yu atina myaka 4, nũmanyie kura syĩ next year. Na yu okie ĩngĩ ambĩa kwasya enda ũtarget andũ asu me kũũya nthĩ. Through kĩu kũmeta tax exemption, mũndũ wonthe wosaa mũsala ethĩwa 30,000. Lakini nao mũsala o naw'o, o ũsu kwasya wa 30,000, nĩ mũvinyĩĩe vyũ. Nĩ mũvinyĩĩe vyũ, nĩwe wosete housing levy, akosa maũndũ maingĩ mũno ma mbesa, ũkethĩa ona ũti, akwĩa ndũĩva tax. Koti ũsu already nũwosete na nzĩa ĩngĩ. Na nĩwĩsĩ nũlikene andũ ma Kenya maendie nthĩnĩ wa maandamano ĩvinda ya Gen Z, mũno mũno yaĩ finance bill. Na finance bill ĩsu yatumie andũ ma Kenya maandamana, ona mathreaten kumya kĩvĩlanĩ, yaĩ kuhusu kwongela koti. Kwoou ndaaola koti. Ndaaola koti. Kĩla kĩvo ambatisye koti, lakini yu enda kwĩvithania. Vaa nthĩ atw'ĩka na yu nũkũola andũ ala mosaa ĩtheo ya mũsala 30,000. O ĩngĩ, nĩ kenda mone ta ũkũmatetheesya, nĩ kenda next year mamũkũnĩe kura. Lakini vai kĩndũ kĩilyo. Ĩĩ. Koti bado wĩ ĩũlũ, na andũ navinyĩĩe, na andũ mamanyaa kana maũndũ ma uchumi nĩ maseo. Mathi kwona ũndũ uchumi ũ affect maũndũ ala moo. Wathi ndukanĩ, wĩthĩa syĩndũ nitheeie. Wathi kũnywa mauta kĩvetolo, wĩthĩa mauta nĩmatheeie. Isu nĩyo indicators sya uchumi. Indicators sya uchumi ti kwasya nĩtwĩkaa na, twĩka ũna, na ũna, na ũna, na ũna. Uchumi andũ maile o wĩw'a. For example, ĩla president, former president ũla watũtiie Kibaki wosie kĩvĩla 2003. Nĩwapromisie asya, naosa kĩvĩla, uchumi nũkũimprove. nĩtũwete kĩsomo kya mana, nĩtũwete maũiiti, nĩtũwĩka ũna na ũna na ũna na ũna. Na vaithela myei 6, Karo, na ethukĩĩsya andũ nĩmeewie, masya, "Ĩĩ, kweli nĩtĩĩw'a impact ya economic policies sya Kibaki." Ĩĩ ya President Ruto, vai kĩndũ. Ĩĩ, lakini syonthe avulanĩtye ya siasa, nĩ kenda andũ mone ve kĩndũ kĩnene ũkwĩka, lakini wa targetĩte kwĩtya kura. Ti kĩndũ kya ũtetheesya andũ. Kwoou nĩ ta wenda kũ support andũ amwe mekwasya kana all what the president, kana kĩla oyu mũsumbĩ wendee na kwĩka nĩ kwĩkĩsya Akenya. Nĩla wĩthĩa enda kũmekĩsya kaindo, ũndũ ngũkũ ĩkwataw'a, nĩ kenda mamũnenge kĩvĩla 2027. Ĩ president yakweta, president, for the last 6 months yakweta campaign. Nĩ kũ campaign. Na syĩndũ syake ila syonthe ũkwĩka nĩ kũ campaign. Nĩmũnoonie kyumwa kĩthelu nũnombanĩtie andũ ala meenda kĩvĩla na kyama kya UDA vu State House, which is illegal. No State House nĩ nyũmba ya andũ onthe ma Kenya. Enda ũkũna campaign aile yu ovisinĩ wa UDA, na mwĩ maovisi manene mũno vu Nairobi. Aketa aspirants makakũna siasa vau. Na zino syonthe ũnaneenie vu, ndona kwasya nyie nasyĩthukĩĩsya. Vakuvĩ 80%, 85%, ti syĩndũ syaw'o siendee ground. Okay. Lakini nũkwenda kwendaisya andũ ma Kenya mamũkũnĩe kura next year. So, ndaketa ũgovern, aketa ũcampaign. No kũ campaign wende na ũcampaign na kũkusĩsya Kenya. Na ĩndĩ maũndũ aa onthe na keka eekĩte o vaya ĩtinanĩ. Ndwĩkwona Akenya omeasya eĩkanga ũu. Okay, Akenya nĩmalikilwe nĩ kĩla kĩndũ kya kwasya ĩla president ũketha aendee na kũvika 2027. Maũndũ aa ũtwathaa aketha aĩka. No twasye kana kũndũ kĩndũ kĩĩ kyaumavinyĩĩa Akenya, avinyĩĩaa o esĩ, nĩvinyĩĩa nĩ kenda nĩseũvya, nĩ kenda nĩkwata kĩvĩla. Kĩu kĩa ũvangonĩ wake. Nĩkyo ũw'o yu akekwasya yu, syĩndũ, nũvĩndũĩte ngewa yu. Yu asya syĩndũ mbingĩ twĩkũna ĩtina ya myaka 10. Ila wembwa nakũnie myaka 5. Yu ane eĩta andũ akamea, yu tenda kĩĩ tũkũne ĩtina ya myaka 8, kana myaka 10, myaka 12. Ona Singapore ĩ yonthe ũw'o iweta. Nĩwĩsĩ Singapore yavikie vala yĩ nũndũ wa kũkũna maũndũ kwa myaka mingĩ. Yu emantha kĩvĩla ĩla kelĩ. Atũmĩte ngewa ya kwathoa Kenya ĩngĩ, ũndũ wa mathaa ĩla ĩngĩ. Ĩla ĩngĩ amea within 3 years ngekona nona, nona, nona. Yu ameie emea nzakũi ĩngĩ. Nĩ kenda nĩmĩvilũkĩlĩĩlye. Lakini waisya akilinĩ yake we, eenda kwosa second term. Etie kĩvĩla ĩla kelĩ, na wayĩnũka. Okay. Na ndaĩ ũndũ ũngĩ ũvangĩte kwĩka. Na yu, nĩkyo na yu, ayĩta andũ akamea yu, nenda mũnzakũe mũmbĩke, nĩkũne myaka 9, vengĩ 9, 12. Vision ĩla yaĩ nzeo, yaĩ vision ĩla ya President Mwai Kibaki. Lilikana. Na then, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka vice president, malonjie Vision 2030. Matasyaĩtye kura. Masya syĩndũ ii sya Kenya ikambĩĩa matukũ mana, na this should take 30 years. For example, Konza ya ĩvinda ya Kalonzo na Kibaki. Lapsset corridor ĩĩ yumĩte Lamu. Malelũ asu, syĩndũ isu syonthe wona na mbingĩ, ũ president mwene yu ayenda kwĩka. Syĩndũ isu yaĩ vision ya former President Kibaki na Kalonzo na Raila ala mathũkũmaa nthĩnĩ ya Grand Coalition 2008 to 2012. Na asu nĩmo nonaa maĩ na vision. Na lakini we kyake kĩtaenda kũna kĩndũ wĩva, ambĩĩe va, ambĩĩe va, atiĩte, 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 atiĩte. Ona ii mbingĩ kwasya projects sya infrastructure, pendeka mbesa mbingĩ, penda kwĩka ata, syĩndũ isu syonthe ina ũtheu wasyo. Na nde ready kũsyĩka. Na ndena time sya ũsyĩka. Na ngoonĩ yake ndakwete, yu akwete campaign. Okay. Ve maũndũ fulani andũ, ve na opposition nĩmenda kũ revive kana nĩmenda kũthayũũkya Azimio. Kĩama kĩu kya Azimio, President aineena aisye, Azimio ĩsu ndĩ vandũ ĩthi ĩtena ODM. Woni waku nĩ wĩva? Oh, ĩĩ, nĩmonie yo Pipeline. Ĩsi nasyoka thi Pipeline mũkutanonĩ. Na asya Azimio ĩte ODM nde vandũ ũthi. Nũndũ akilinĩ kwake, eona nũthooete ODM. Lakini kĩla wĩkĩte, athooete atongoi ana ma ODM. Ene nthĩ, ala me nthĩnĩ wa, ala masupportĩaa ODM. Na nĩwonie ĩyo kwĩ separate rally, Busia. Athi na atongoi ma ODM, na me na ene nthĩ ingĩ mũno vyũ. Eka make ũke ũkua, makekewa ma t-shirt, makanewa mbesa, maikwasya ũna. Kwoou, na nĩwĩsĩ, kĩla kĩmũthatĩtye mũno, andũ mũno mateũmanya, na nĩenda Akamba mamanye kĩĩ. Kĩla kĩmũthatĩtye mũno nĩ kwĩthwa kana Kalonzo yu nĩwe ũtw'ĩkie Azimio leader after mũtũtia Raila Odinga eetwa. Na nĩwene kana Kalonzo nĩwe ũkwĩthwa e presidential candidate wa the joint opposition. Na nĩkyo mwona, na ketha mũsyaĩĩsya na Akamba for the last 5 months, president yokĩla, avo wa Kalonzo. Avo wa Kalonzo. Nĩwĩsĩ Kalonzo nĩwe competitor wake ũla mũnene, na nĩwĩsĩ okĩte ũmwĩnũkya mũsyĩ. Nĩkyo wona, even before 2022, aĩtye kĩvĩla deputy president. Athiũkaa kũu kw'onthe avũĩte Raila ũũ wĩtiwe. Ũkwasya wenda ũthũkũma na andũ make, akasya Raila nĩ mũganga, nĩ mũchawi, nĩ kyaũ, nĩweene kana Raila nĩwe threat yake. Na yu no identify. Na amanya kana Azimio ndyaĩ kyama kĩmwe, syama mbingĩ mũno vyũ. Aekeasya ODM, na aekeasya waĩ Wiper, waĩ Jubilee, syama, ona syaĩ 20 ya kĩndũ. Na nĩwĩsĩ that outfit nĩkuĩte la vision ya Kenya, ya kwenda ũkomboa Kenya. Na no wĩsĩ o nesa kana we mwene, kura isu na sili ila avĩtie 2022, na kura no woyie. Avĩtie kura ngili maana meana? Elĩ. 200,000. Na waisye masavu make nesa, nĩ na matala. Second term ya William Ruto, president wa Kenya, nĩ ndimiene. Okay, na ũneeni wake nũtonya kwĩtha wĩonany'a wia wa kana ODM yalika nthĩnĩ wa Azimio, nũkwona to kũ lose we ta president. Ĩĩ. Na already nũlusĩte. Akilinĩ yake yaĩ, nũndũ yu Raila yu nũtũtiie na ndevo. Ose ĩ ODM yonthe, amĩete akwatania UDA. Lakini ve andũ within ODM maĩ na mawoni kĩvathũkany'o. Maasya ODM nĩ kyama kĩthĩtwe kĩ nthĩnĩ opposition. Na kyũkitĩaa ĩ deal sili ona nona, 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 nona. Na maũndũ ala ũkwĩka, maikwambatana na maũndũ ala ODM endaa kwĩka. So, we, yu asemba, we nĩ ũtawoso atongoi, wana wa anene, chairman, vice chairman, director, lakini ala angĩ, kuma SG, na angĩ ingĩ deputy party leaders, a Geoffrey Osotsi deputy party leaders, nĩmaleile. Kwoou nũkwona nĩmeũka maume na andũ aingĩ mũno, moke ma join ave Azimio, na nĩwĩsĩ Mount Kenya ũndũ vaendee. Nĩwĩsĩ Mount Kenya, he has lost Mount Kenya. So, nũkwona that kind of formation. Na weka masavu ma siasa sya Kenya ũndũ ikũnawa kuma multi-party 92, nĩwene kana ũndũ kũkwatanĩtwe, nde vandũ umĩlĩĩla. Ĩĩ. Na nengĩ no wĩkĩthye na ĩla meeting ũnaĩ na aspirants ma UDA. Aspirants ma UDA waisya, vala mana yaingĩ no Rift Valley. Kũu kũngĩ, ũnaoka ũkethĩa Rita Kĩkũyũ anaĩ na 1006. Magavana ma Mount Kenya ona maitwĩkĩte mamemba. Ma MP maitwĩkĩte mamemba. Mai ready kũdefend kĩvĩla na UDA. Kũu kamba nde kĩndũ. So, nĩwene, Ruto nĩwene kana yu asyaĩtye kura ii, ate na numbers. Ĩĩ. Wow. Na nĩkyo ona yu aiataka. Kĩu kũnena nũkĩla asũngũ makĩtaa bravado. Kasya, "Vaa vai kĩndũ, vaa vai kĩndũ, vaa vai kĩndũ, vaa vai kĩndũ." Lakini ngoonĩ yake, teka vai kĩndũ ndakĩneenea. E vai maeka akasya, "Ana, nĩngakamũvalũkya ĩ. You are not worth my time." Lakini nũndũ kũneena, nũkũkĩa. Wow. Opposition kana ngwatanĩo ya ũlei nĩyũkĩlile yambĩĩa yu kwĩtetea, nũndũ president ethĩĩtwe ĩvinda yingĩ mũno aimea kana measya president asya opposition maina agenda. Kĩla makwete no kwasya tu, venda mũmake president wa one term, kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Lakini ũlei nĩyũkĩlile na yasya, yu ti kwenda kwĩwa kana tina agenda nũndũ tinayo. Kĩndũ kya mbee, maisye makatũngĩa free education. Kĩndũ kya kelĩ, masya maũndũ ma ũiiti nĩmekwaĩla vaa nthĩ ya Kenya, among kana katĩkatĩ wa maũndũ aingĩ mawetie. Woni waku, 2027 nĩyavika, na ũlei nĩmwosa kĩvĩla. Nũkwona, o ũndũ tĩsĩ nthĩ ya Kenya yĩendee oyu, kĩsomo no kĩtw'ĩkĩthe free education. Kĩndũ kya kelĩ, ũiiti nũkwaĩla. Lilikana nesa. Yu opposition yu tũweta. Yu no ĩla ĩnakũnie campaign 2022. Na nthĩnĩ ya manifesto ya vala Kalonzo waĩ, nĩmawetete kana mĩndũ ketha yĩ free education. Na nĩmo ene nĩmambĩĩe ĩvinda ya Kibaki, na that is possible. Lakini yu under President Ruto, yĩna vinya mũno nũndũ ona capitation mbesa, nĩũtũma masukulu. Na ma principal me struggle mũno sana kwĩkala syana sukulu. Na amĩtw'ĩkĩthya too expensive weethĩa. Nũkũmĩweta akasya nĩ free, akokĩla ũmbanonĩ akasya syana ithi sukulu, ona ndũkakũlw'e, ona ndũkaĩte ũte na uniform. O esi kĩitonyekana, na esi CBCA maetie. Yĩna cost bearing mũno vyũ kwa asyai. For example, kĩla kĩũtuma ĩtatonyeka nĩ kyaũ? Under president. O yu kĩla ũtonya kwasya nao, kĩndũ kĩũtuma Ruto asya. Tiponokĩte. For example, transition ya from grade 6 to grade 7. Ĩ under CBC. CBC yambĩĩe ĩvinda ya President Uhuru, ũnavĩtie. Yu, ketha ũneenaa na asyai. Twasye mwana waku e class 6. Na the same facility, school, yĩna grade 7. Yu wĩlasimĩka, na president nũnaĩmwe kũcontrol kĩndũ kĩĩ na through Ministry of Education. Syana asyai melasimĩka mathi ĩngĩ maũe uniform. Maũe kĩla kĩndũ upya. Karo, nthĩ ila developed. Transition ya kuma paa to paa, so long as you're the same school, ona andũ aingĩ mavĩndũaa bunch. Ũkekĩwa bunch ova, wethete meta sukulu ngana kyaũ. Na syaete cartels. Weethĩa yu ona asyai maina freedom ya kũwa uniform. Ũka ũkewa nĩ uniform mũwa ndukanĩ ĩna, mũwa vana vana. Isu yonthe nĩ cartel budgeted kuma kwa Ministry of Education. Syonthe na imese. Na nĩ burden kwa asyai. So ĩla ũkũkĩla kasi ya asyai, enda imũra syana sukulu na ndũkakũlw'e, ndũkekwata. Sukulu ĩkũĩsawa. Sukulu, athũkũmi maĩvawa. Sitima nũĩvawa masukulu. Si sukulu ya ĩrorani ya kyaũ. So twasya policy mbingĩ syake nĩ populist. Lakini waisye ĩvinda ya President Kibaki aja free primary education. Mwana amũka akathi sukulu, kũkathi ũtuka. Mekala ma transit. Na ndikana, one of the manifesto ya party leader wa Wiper, Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, yaĩ transit flat free primary to free secondary. And that by next year, nĩyo ngwenda kuhakikisha andũ maitũ it will be achievable under ũtongoi wa upinzani. Nũndũ nĩmokĩtosa serikali. Yu twĩ vau, twĩ vau. Twĩ vau yu. Nĩũkũlya, mũndũ, Pascal. Nĩnĩsĩ nĩwĩsĩ asyai aingĩ mũno nĩmakwatie challenge kũtwaa syana syoo grade 10. Na president ookĩlile aumya mwamũlo wa kana wĩna mbesa na ũtona mbesa sya fees, ona etha mwana ndena uniform, mwana aende grade 10. Asyai nĩmanatwaie syana, na mesa kwĩwa kwanza nĩ advice ũmwe, yu mwĩkĩte ũthi vala ve president mwene mũmwĩai, yu ko nĩtũtwaie syana, na ĩndĩ wĩthĩle o mwalimũ akaũkũlya kũu nĩwaete kana kaa keya kyaũ. No nĩkũkũlya na ndienda ũelesye mũsyaĩĩsya wĩ vaya. Come 2027, kĩsomo kĩĩ kĩtw'ĩke no free, okay, kĩu kya kũthi sukulu ona ũtena mbesa, wĩthe no ũthi ona ũtena uniform, kĩvĩtũkĩthw'e. Kĩtw'ĩke nĩkĩkũnenganwe. Kũketha kũyĩkwatwe sukulu kũtena fees, syana isu sikethaa iya kĩ, ikekala ata, na how kĩkekĩka ata wĩthĩle sukulu ĩsu nĩyatw'ĩka free come 2027, kĩla oyu Ruto ũtekwĩka? Ai, Carol, nthĩ ĩno ya Kenya nĩ nthĩ ngathime mũno, na nthĩ ĩno ya Kenya yĩ mbesa mbingĩ mũno vyũ. Ona corruption ikaũngama yĩ yoka ũu, tũkakwata mũtongoi mũseo ũkũũngamya maũndũ ma ũlũsani, wĩthĩe vai silingi wa mwene nthĩ ũkwaa. Ona mbesa isu isaiviwa through kũũngamya ũlũsani, nĩ kũũngamĩa kĩsomo, nĩ kũũngamĩa ũiiti, ona nĩ kũũngamĩa maũndũ ma agriculture. Thĩna wa Kenya nũsu, na nĩkwatĩ ala mũsomaa nĩmũnonie kana ona ĩla ya health, ona ĩla ya SHA, within 11 months, myei 11, nĩmanaaisye 11 billion. Do you know what 11 billion can do? 11 billion is a lot of money. Na isu nĩ department ĩmwe o ya health. No ila sikwaa kũla kũngĩ, na kũla kũngĩ Akenya matesĩ. Ĩkana na ikete kumbula, kwa ila mbingĩ sikwaa. So, mpaka tũketha mũtongoi mũseo, mũtongoi wĩyumĩtye kũthũkũma andũ ma Kenya. Na mũno mũno, aivinga nzĩa syonthe. Ona Singapore isu ũweta, Singapore isu ũweta, Prime Minister ũla waĩvo, Lee Kuan Yew. Kĩndũ kĩla wambĩte ĩkĩa number one nĩ kana silikalĩ yake ndĩna ũlũsani. Ona ethwa wĩ waziri wake, ona ethwa wĩ PS wake, ona mwĩ ndũũ ata, wakwatw'a na ĩkoani ya ũng'ei, yela. Within short time, kĩla mũndũ w'onthe amanya kana vaa ngoya, kana ngasũvĩa mbesa sya silikalĩ nĩ wa yela. Na mbesa yasũvĩa mbesa, ona South Korea, na kwĩ vakũili ona China, ona ũmũnthĩ. Ĩĩ. Kwoou mũndũ Pascal enda ũtwĩa, ũlũsani nĩw'o ũtumĩte maũndũ amwe vaa Kenya mataendeea nesa. Nũkyangĩĩte panene mũno, ĩla ĩtawa ĩ. Ĩla ĩtawa budgeted corruption. Na nũkethĩa yu mwaete program na policy sya silikalĩ. Lakini nĩmũsyaĩtye ũndũ mwĩsa kũbenefit. Na ũndũ mwĩsa kũũza mbesa. Ũndũ mwĩsa kwosa mbesa. For example, ĩĩ kwĩtwa infrastructure fund. Ĩtonatha ya ithio nzeo. Mũkethwa nĩmoombanie mbesa, mũkaia sya ũkũna miradi ya nthĩ ĩla nene. Nũndũ votina thatwe mũkovete mbesa. Lakini mwasia vu, nasyo syĩtũmĩka ata? Syĩtũmĩka ata? Yu mũyũmbany'a mbesa na ithi ingĩ iye ata? Ingĩ iya. Na nĩngĩ kĩndũ kĩĩ kyonthe no evidence, nũndũ tũtenda duplicate syĩndũ mbingĩ mũno nũndũ ona ũkaisya lifestyle ya president yosa kĩvĩla for the last 3 years. Akenya no mana nĩ corrupt, ati corrupt. Okay. President ũla waĩvo mũndũ Uhuru Kenyatta, ve maũndũ watũtavya atwĩa ve na kwanza ve kĩndũ kĩtwa daily theft. Ũkethĩa ĩndĩ kĩla mũthenya mbesa nĩsyaa, vatw'ĩka nĩ kenda kĩndũ kĩkwĩtwa ũlũsani na bribery ĩthele Kenya, nĩmaetie kĩndũ kĩkwĩtwa e-Citizen, kwĩtw'ĩka kana kwĩ 26,000 services sya e-Citizen ila no syaetiwe Kenya itetheesye andũ, na kũyũ atwĩa ũsu no ũlũsani, ĩtha no tũseng'a watwĩa budgeted corruption. Corruption. Eh, corruption, budgeted. Kĩu nĩkyo kĩvalo kya Kenya. Nĩkyo kĩvalo kya Kenya. Not that kũi mbesa Kenya. Kenya kwĩ mbesa mbingĩ mũno. Yu nenda opposition yalika 2027. Ũketha maũndũ aa nĩ atũ analyze ĩkatwĩa ĩ. Kĩsomo kĩnailyo vaya ĩtina, na mbesa inatũmĩkaa kwĩka kĩndũ fulani. Na nĩkyo kĩtumi tũkwasya kĩsomo nĩkĩendeea nesa, nũndũ mbesa inatũmĩkaa kwĩka kĩndũ fulani. Nĩkyo kĩnatumaa kĩsomo kĩtaendeea. Nĩwĩsĩ, Karo, andũ ala maandĩka katiba, katiba kaa tũtũmĩa ka 2010. Ĩĩ. Ve syĩndũ syĩ nthĩnĩ ya Bill of Rights. Na andũ maitũ maĩlĩte ũmanya. Chapter 4 ya Bill of Rights, Article 43, kĩla Mũkenya ena haki ya kũ access kĩsomo. Ĩsu nĩ haki, ti privilege wala ũnewa nĩ mũndũ. Kĩla Mũkenya ena haki ya kũ access health. Ĩĩ. Kwanza kaĩtye specifically, ndwaĩle ũtũngwa ona an emergency, ũnoka hospitali wa Kenya, ũnoka private, wĩna haki ya kũitwa, ũnoka Nairobi Hospital, waũmĩa, wĩna haki ya kũitwa. Kwoou, ala maandĩkaa nĩmonaa kana syĩndũ isu syonthe syĩ haki, nĩsyo ikesa ũtuma nthĩ ĩno ĩthi na mbee. Kwoou silikalĩ yonthe yosa kĩvĩla, yaĩle ambĩĩa vau, ĩkasisya maũndũ ma kĩsomo, maũndũ ma health, ũima wa mwĩĩ, na maũndũ ma nĩma, maũndũ ma agriculture. Nũndũ yo nthĩ yonthe yakawa syĩndũ isu sya mũthemba ũsu. Ĩla ĩngĩ no security, lakini security nengĩ ti ũsesei. Ĩsu ĩ guaranteed. Ĩ kwoou yu, nĩtũkwona ũkethĩa nĩwona maũndũ maiendeea ũndũ vaitha maendee. Na ndakĩka vala President Kibaki watiie nthĩ ĩno, na yu wĩvo yu, aĩ deputy president wa Uhuru. Lakini wĩsĩ yu aineena mbivĩa ta ĩndĩ ũnokĩũngama kĩvĩla. He was there 10 years as a deputy president. Nĩkyo ũkona ona twĩneena ngewa sya Kibaki, nĩtwĩkĩa Kalonzo vo, nũndũ ũsu nĩmakũnaa o kyaũ? Makũnaa o ĩmwe. Lakini yu aneena ũkethĩa tena, eneena ii 10 years sya Jubilee, to taĩkw'o. He was right in cabinet. He was right on every decision making ya silikalĩ ya Uhuru. Okay. Ĩ kwoou, taeka twaendei vala Kibaki atũtiele nthĩ ĩno ĩthaĩ vaasa mũno vyũ. Lakini twasyokie ila siasanĩ syatumie tu andũ ma Kenya maumya KANU. Yu nĩsyo isyokie. Wona nĩsyo isyokie ata? Isyokie no. Vinda KANU no twaĩ andũ anini o tũisoma nĩtwona. Tukiwa ve delegation iendie State House. Ĩĩ. Tukwona moka o andũ ta 10 kĩsionĩ makoka makuĩte mbesa. 5,000, 5,000, 7, 7, 10,000. Asu makaongwa, asu makatũngwa, vakaiwa angĩ. Kwĩw'a ĩngĩ vokie delegation ya Meru. Ve vokie delegation ya Kisii kwa Moi. Ve vokie delegation ya Rift Valley kwa Kalenjin. Yu vaendee ũu. Ĩĩ. State House yu is no longer, ti nyũmba ya kũkwatania andũ ma Kenya onthe, nĩ nyũmba ya kũkũna siasa. Nũndũ, for example, kana support ya yu president, nũndũ wa kĩsesi vau. Na yu atũtũngĩte vau. Na yu no policy syake, no ilosya kana nenge no student wa nenge wa Moi. You expect kyaũ? Ĩ, nũndũ no kwakũlanw'a ĩ, o ĩthangũ yakũlya ĩ, nũũ ũla wĩna waĩlĩte kũlika State House? Nĩ kĩla mũndũ, kana ve andũ specific maĩlĩte kwĩtha mailika vaya? Yĩu nĩ ĩkũlyo yakũlw'a. Na ĩndĩ yu tĩsyoka vaa, ĩthangũ yĩu yandĩkĩtwe "Who cares?" Daily Nation ĩkũlĩtye, "Who cares?" Nũndũ wa kĩndũ kya mbee Kenya, ve vandũ mavikĩte ũkethĩa they are no longer caring what is happening, nũndũ wĩw'a maũndũ ma ũlũsani, multi-billion of shillings itakamanyĩka kũla syaendie. Mũwau nũũ nĩwathi sivitalĩ, meĩtwa desperate patients. Na athi sivitalĩ ayĩwa kĩĩ kĩyũthũkũma, kĩĩ kĩyũthũkũma, athi na mayĩnũka. Na maimanya ĩndĩ, we no ũkũvoa kana waeme ũkũvoa. Kĩndũ kya kelĩ, farmers, aĩmi maketisye kwasya lĩu woo nũkũoya makũmbĩnĩ, na nũkũoya mĩũndanĩ nũndũ wa kwĩthĩwa malelũ ona ma kũthi kũtwaa syĩndũ ii soko nĩmathũkie. Ve syĩndũ ingĩ syĩkwĩtwa Nyota, syĩkwĩkwa, syĩtw'ĩka ikwĩkwa in the rightful way, na angĩ measya, kwanza keka ti Nyota, nditha nĩ vala nĩ. Ve no syo isu ũnengawa andũ ma mũika makasya, we president nũnanenge mbesa ndonya kũvingũa nasyo biashara, lakini angĩ no meũteta. Syĩndũ isu syonthe no ila syũtw'ĩka syĩkwĩka vaa nthĩ ya Kenya, lakini vai mũndũ watĩĩa akamanya kĩĩ kyekwa twĩsa kwĩka ata. Woni waku kũkonia maũndũ aa onthe nĩ wĩva? Karo, kanambie na ngewa ĩsu ya Nyota. Nyota nĩ mbesa sya World Bank. Na nĩmũlikana kwĩ ĩvinda kwethaa kwĩna Uwezo Fund sya ũtetheesya amũika ala menda kũna business. Isu no mbesa syemba idistributiwa no channel kya ministry. Relevant ministry. Nadhani ya trade. Lakini yu president akyosete ta campaign tool. Nũndũ nĩwĩsĩ kana Gen Z 2024, ĩla maĩ na uprising nĩmendaa mũveta. Yu aendie ekala nthĩ, aua mũvango wa kũmaa peace with the tokenism, naitawa tokenism. Yu aiose project nũndũ we president isu ya World Bank, na avanga nĩyo kũthiũũkayo. Intention yake ti kũkĩlya ana youth. Nĩwĩsĩ 22,000. Nĩkũmeva. Ĩĩ, nĩwĩsĩ 22,000, na andũ asu ti trained. Mwathĩkalĩte mũketha na common plan ya business. Nĩwĩsĩ it is nothing, but ĩkĩta ũmanenga ĩ. Ndiasĩ ndasya it's nothing as such, lakini nĩwĩsĩ ĩkĩta ũmanenga kĩndũ. O mũthiũye. Ĩĩ, ũthi ũye, ĩla ĩngĩ wĩngũnĩa kyaũ? Kura. Wĩngũnĩa kura. So, ti kĩndũ we mwene no kwĩka nĩ kenda yu ayatetheesye youth aiye, kenda enda ũseũvyo andũ aa ma youth for wĩthĩe nĩmatonya maimũsapoti. Nũndũ nĩwonie, nũnonie 2024 mayenda ĩkata. Mayenda ũmũvetanga. Mayenda ũmũvetanga. Now, maũndũ aa ma health. Kĩla kĩndũ andũ ma Kenya nĩmekwona, nĩmononie sivitalĩ wa Kenyatta, the largest hospital ya vaa Kenya. Sivitalĩ ĩsu ĩseũvasya 60 million per day. Nũndũ ĩla yũmĩtaa eCitizen, mbesa syosawa syonthe ikatwawa nambanĩ ĩmwe. Nũnonie yu sivitalĩ ĩsu ona awau maikwata lĩu. Kĩndũ basic ta lĩu. Ũnekanaa kũĩvĩwa ndawa, vai ndawa. Ona vai na mĩtwe, vai na kyaũ. Na ndĩĩva. Nĩkĩ? Nũndũ mbesa syonthe syosa syapũlwa to one central account. Yosa itũmĩwa ũndũ ũngĩ na syĩndũ imbingĩ wona nasyo wonga andũ kũitũmĩka. Zila silikalĩ ya, sivitalĩ yeka requisition yetewe mbesa. Ĩĩve syĩndũ ii, nĩtena ti mbesa. Na ti syo yoka, nĩ mbingĩ, nĩ mbingĩ. Na that's why spirit ya constitution yaĩtye, let us devolve health ĩthi to counties. Counties imanenjie masivitalĩ, na mbesa itũmawa in the right time, na bado wethe no sya devolviwa, lakini bado ve ona mathĩna. Mbesa, nũndũ yu kĩla kũrani syĩndũ ii syonthe no issue ya finances. So, mũyĩkala, for example, county governors na county governments, number one, mbesa indileiwa. Mũi accrue debts. Mũise, ibidi mũsembe KEMSA, ketha KEMSA mũkove ndawa, mũwe ndawa. Syaetwa mũyĩva, mũi distribute, maiselesya ĩla ĩngĩ. Syonthe no issue ya national government. Ĩkenda devolution ĩ work, president no ĩ work. Lakini nenge president nenge we, in any case, number one, no ndaza kwa katiba ka. No, he was campaigning against the constitution. So, nda believe as such, according to me. Lakini nũndũ yu nĩkapitie pale ndũngĩwĩka. Eva akĩte ũlasimĩka, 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 ũlasimĩka. Tũsyoke ngalĩkonĩ ya kĩsomo o vanini, twambie maũndũ makonetye o alimũ. Nĩtaweta, ũu tena ve andũ, va alimũ mathĩtwe nĩmeũnengwa wĩa, mayaĩsa ũnengwa, ve angĩ meetwe permanent and pensionable, mayaĩsa kũandĩkwa. Kĩndũ kĩngĩ nenda tũneene kĩkonetye o kĩsomo, alimũ, asyai amwe nĩmaendie masya, kĩsomo kĩĩ kya CBE, asyai maikũkelewa. Ii syana ikũkelewa nĩ siũ struggle mũno kĩelewa. Nũndũ no, ethĩwa mwalimũ ndeũkĩelewa nesa, ũmwana esa ũkĩelewa ata? Na nũndũ wa ĩtambya yĩu, asyai nĩmatwaie syana syoo sukulu ila syũ offer international curriculum. Nĩw'o. Na ithyĩ twĩĩwa kĩĩ kya CBE nĩkyo the best. Woni waku ĩ, tĩsoma CBE, kana tĩtwae syana ii sya, tĩtwae international curriculum, vala mekwĩka syllabus ĩngĩ tofauti kũte CBE, na ĩndĩ ũisyoka o vaa ve alimũ aa. No tĩsĩ, no kũndũ mbesa siũtũmĩkaa naĩ, andũ makaonga naĩ, nũndũ wa mwana atwawe grade 10, wethĩla yu the whole thing ya kĩsomo, vyona mathĩna. CBC, kũlingana nakwa. CBE. CBE yaĩ program yaĩ nzeo. Yambĩa 2017. Nũndũ waisya kuma twosa wĩyathi, kĩsomo kĩvĩndũte mala atatũ. Ya mbee ĩla yaĩ ya, wewa, mpaka form 6. Okay, ya mbee ĩla yaĩ ya form 6. President Moi late 80s aete 844. 844 ya run. Lakini wethĩa yu Kenya nĩ kwenda match na nthĩ ila ingĩ ũndũ siendete. Ũkethĩa yu ketha nĩ mũ train syana na kũmasomethya. Nĩ mũma train for market labor. That was the purpose ya CBE. Curriculum based education with, twasye for example, ketha kana kena interest ya art. Nĩ ka preparewa for job market tene. Ũndũ kwĩ kwa pene ya China. In China, or in those countries, kana konekana talent yake tene through curriculum. Kiwa kana ka nũtwĩka very good footballer. Kana ka nũtwĩka mũndũ mũseo mũno technician. Yu ũyũka ũvika vandũ kĩsomonĩ kyaku, ũkatwawa laini ũla waku. Waku. Laini ũla waku. Than kũtrain andũ onthe makokita job market ĩmwe. Nũndũ yu nao nthĩ ũndũ yendete. Nĩ, yu nĩ skill based. Ũketha yu kĩla ũnidi mũno nĩ skill. Yu yaili yu yambĩĩa. Lakini yu yĩna challenges. Challenge number one nĩ staffing. Ĩĩ, understaffing. Understaffing. Challenge number two nĩ infrastructure. Ona ĩla wona masukulu maingĩ yu maiwa mose grade 7 in the same school. No ĩthĩa metũmĩile ilasi sya kyaũ. Ila inatwaa vovo. Yu ĩ funding nĩ problem. Yu ya delay. Lakini yaĩ nĩ ndoto nzeo. Nĩ ndoto nzeo, nĩ ndoto nzeo. Basically yaĩle ĩkĩa bidii. Na nenge yu, ona waisya kũandĩkana kwa alimũ. Nĩkwatia nĩ ũnonie mũyumbe wa nakũ kwĩtawa Nakuru West. Ai complain ya asyai. Tene, nũnanengawa mavalũa nĩ TSC ma kũandĩka alimũ. Lakini yu nũndũ etwĩkana nde support president. Nũĩkie ata? Nũvatiwe. Na ũngĩ neighbor, nĩmakekũnewa. Nakuru County, nũnonie kĩu. Na nũkĩlikana ĩvinda kwonekanie Rift Valley kwa clip. Ma MP maku mainengane valũa. Employment letters sya alimũ. Nĩkũlilikana Winnie Odinga ainengane kĩndũ kya than TSC. So wethĩa ũne hiring ya teachers nĩ skewed to where ala mũsupport kyaũ, mũsupport government. Yu twasya no, TSC no ĩreformeawa. Nũndũ yu kethwa yu nĩ ya capture ya kũla sya mũthemba ũsu, nĩ kũ marginalize parts ingĩ mbingĩ syonthe. Nũndũ Kenya nĩ democracy. Of course. Na ti lazima kĩla mũndũ wothe akethwa nakũnia siala ĩvo kya kura. Lakini wamina ũtwĩka president, waya kĩthito serve andũ onthe ma Kenya, irrespective of ala manakũnie kura. Ĩĩ. Na okĩta, nũkwona nĩtwaĩlĩte kũtiana na CBA ĩĩ, nũndũ nĩ kũtuma kĩla mũndũ etha ai struggle, kana tume CBE tũthi international, kana tũ remain vu kwa CBE twende ona ũng'ang'ana mbakela tĩkesono kĩndũ kĩĩ kya stabilize. Nĩsĩ kĩla andũ matesĩ nĩ kana isu mwĩta international nĩ curriculum ya, for example, British. Nĩyo, kana tu isu. No ti ĩvo na kĩsomo kitũ tũivunia. By the way, even in China, mena kĩsomo kyoo. Kĩla nthĩ ina kĩsomo kyoo. Kwoou twĩthwe na itũ, twĩ patriotic, twasye, twake kĩĩ kitũ. Twake kĩĩ kitũ. Na kũla kwĩna loopholes to improve. Tweke tu international, kasoma curriculum ya British. Nĩvo twasyoka ĩngĩ, twambĩĩe colonize wa ĩngĩ kĩakili. Tũsoma kĩĩ kitũ, tu improve. Na nona nĩ kĩũkua ĩvinda, tyo kĩũkua ĩvinda kĩsa ũtwĩka. Yu, for example, ĩla SHA yookie andũ nĩmaneenie, ona kũtwĩka no nzeo, lakini wĩthĩla mayaaĩsa kũmĩelewa nesa ĩthũkũmaa ata syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kĩĩ kya CBE, kĩla mũndũ nũkũ struggle. Yu, tũkĩnenge ĩvinda o tiendee na struggle mpaka kĩũke kĩlike nesa wĩthĩe kĩũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Aiye, ministry yu tiyo yaĩle yu kũkatĩĩa. Nũndũ twĩna Ministry of Education in place. Nĩyo yaĩle ũkatĩĩa na syĩndũ syonthe ila iũresiwa na andũ ma Kenya, iũresiwa na asyai, iũresiwa na alimũ, iũresiwa nĩ stakeholders. Mayĩkala nĩmasi address. Katiba nĩka envisage ya public participation. Na kĩndũ kyu nĩ kĩndũ very serious, amangĩ no mataamanya. Na nĩkyo wonie SHA yĩna mathĩna. Nũndũ SHA yookie yasembethw'a. Mavunzya NHIF mĩtũkĩ mĩtũkĩ, malikya andũ SHA, ona ĩ technology kũthamaa. Na yu maya take time kwamba take Kenyans through, maka understand. Na nĩkyo wona yu ona, nonie ona alimũ, over 400,000 through their unions, mesa nĩmekuma. Nĩkĩ? President asemba mĩtũkĩ asya yu twenda kũ-enroll. Silikalĩ twenda kũ-enroll members. Ma enroll 22 million. Lakini the genuine contributors 4 million. Nũkwona? Isu nĩ public health scheme. Yu andũ nĩ enroll. This kũ enroll na kũ contribute. Ala enroll 22 million, but contributors ni 4 million. Now you see now the burden which is there. Na ĩndĩ mayongela, na ĩndĩ yu ũlũsani. So nĩ mazembethisie. Maitha matekeie time. Na mamba ũkĩka, nĩ ve kĩndũ kĩtawa kwamba ũtest kĩndũ o mbola. Ũtest ya kĩndũ o mbola, o mbola, o mbola. Ũyũka kĩndũ na kĩla full. Nĩ kana kyu kĩine, kĩinesa. Na yu na valika mathĩna asu me navo, wĩthĩa yu nĩ insurance nĩ mwathĩna ya ũtetheesya andũ. Lakini nĩ wĩsĩ yu mũndũ e mũwau na nũtilawa. Ai sivitalĩ nĩwaĩle kũitwa. Kĩla no ima katũngwa ĩ. Ũndũ mateasya me prefer ila private ĩ nũndũ wa ĩ. That's why njũkĩte alimũ. Nũndũ mo alimũ nĩ member. Payslip yake nĩyũkie. Nũtilĩtwe. Na ena syana, na nũwaisye. Na iwa sivitalĩ, na itũngwa. Ĩtwĩka insurance cover. Imwaĩle mwĩka, maĩle kwa ziti, kapata kũla tũraĩvaa private. Tũnethaa twĩ guaranteed. Thania ya serikali. Kwa yu, ala me kĩpo yu kĩvĩlanĩ maimanya nũndũ meka na syĩndũ isu. Nũndũ yu no nthĩ nĩ ũiiti kĩsomo. Nasyo nĩ ila ivalũkĩte. Nasyo nĩ ila ivalũkĩte. Ka twĩ ngalĩkonĩ ya 23915, vena mũndũ wĩtawa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga, ena woni wake aĩtye ĩ, woni wakwa nĩ na kyeva kingĩ kwona ndongoi ya Kenya aendeeye kũtũmĩa ũvũngũ andũnĩ. Esĩ no ũvũngũ, nĩtwanoiw'e nĩ ũkengwa, amanthe ũndũ ũngĩ wa kwĩka. Nĩngwĩtĩkĩla na ndeto sya Ndunda syonthe. Sya Ndunda. Nĩngwĩtĩkĩla nasyo syonthe. Lakini ũndũ ya Ndunda ethũmĩĩsye no mwaka ũũ twendete. Ũsu ũngĩ nũkwona kĩvathũkany'o. Tuna myaka, no mĩthenya no 500 kĩndũ ĩla ĩtiele ya kũkũna kura. Wow. Mũkamba ndasya matukũ matale maicho. Maikĩlĩko. Maikĩlĩko. Ovo mũndũ Ndunda wewa matukũ matale maikĩlĩko, maũndũ nĩmaĩlĩte kwĩtha makĩaĩla 2027. Nĩna ĩkũlyo, ngwenda ũngelesye o vanini. Nĩ wa w'o, okay, oyu nĩtĩsĩ kana ODM pena mwanya, no mwanya ko no wendee na kwĩka ata? Nũendee na ũlika nũndũ kwĩtuma vala, ta mũndũ Oburu Odinga etw'ĩka nĩ ũmwe wa ala menda kũthoosya kyama kĩĩ kya ODM. Aya, ve ala angĩ mekwasya me nthĩnĩ wa broad-based silikalĩ ya ngwatanĩo ya ODM na UDA to stay. ODM ũmũnthĩ tasya vyũ completely nĩyasya nĩtauma silikalĩnĩ. Future ya UDA nĩ myaũ? Ndĩtha yĩvo. Ona asu anini measya ona mekala ovo. Ĩ future ndiona yĩvo. Nũndũ nĩwĩsĩ ve, ĩla ũnonaa Raila Odinga the late, Ngai amũthyũmũsye nesa. Aikũna siasa i survive. Nĩ kwĩthukĩĩsya ũndũ andũ mekwenda. Ũkamba kwĩthukĩĩsya, mo andũ aa makwa supporters aa ma Kenya menda ata? Yu nguruvu ĩĩ naendie kwa President Ruto, ya atongoi ala manatiwe me ivĩlanĩ no Raila. Mayaaĩta, ona ko maaĩta kongamano, maaĩta kongamano makakũlya members ma ODM ĩ, inyuĩ mwenda tũkũne siasa ata? Aiye, makĩti masembaa malika, na ketha nũlilikana, amwe mao si ivĩla, ona Raila aendee na uma India. Atũtie ũu. Ũnũ ũsu tweewie changes vatangaswa kana Uhuru nĩwe party leader, na akorwo nĩwatw'ĩka kĩna. So, ĩ kĩndũ kyonthe ĩthĩa mayaaĩta members makamatũngĩanĩa vamwe, makew'ana namo. Kwoou ona mathi, wĩsĩ atongoi no mũthi. Atongoi no mũthi, no mũthi ũmũkalikana na silikalĩ, lakini nĩmaendangĩte. Lakini ene nthĩ nĩmaendete. Ĩkũlyo nĩ yĩu. Ene nthĩ nũendete namo. Na teka nĩmaendete namo, ndwĩthoyĩw'a kwĩna ũneeni mwingĩ na ngananĩo, andũ makakũlasya, "Ĩ, nĩ kyaũ mũtũtwaie vaa? Na tũyaamanya tũendete vo kĩ? Na mũyaatwĩkalya nthĩ mũkatũtavya, na mũyaatũkũlya." Na yu maenda ũmalasimĩthya, mayĩkĩa mĩkutano ĩvandĩtwe no kyaũ? Nĩ UDA. Nĩngĩ tũneewie katibu mkuu wa chama cha ODM ayasya, ĩ, sya mbũmbano ii syonthe siũendwa sya meũsita Linda Ground. Vai vandũ ODM ĩtũmĩaa, na ndeka president nĩũkwenda ũtetheesya ODM. ODM nĩtaĩte mbesa ila yaĩlwe nĩ nthĩnĩ wa kĩkatiba, nũndũ nĩ kyama. Kuma kwa silikalĩ. Siuma va? Siuma State House. Nĩ kenda akĩsilĩtye akona ĩ, kondosa ĩ, ala andũ maĩ ma Raila makatw'ĩka makwa. Na yũlwa kana ĩ, andũ ma Raila maĩ na andũ aingĩ mũno vu nthĩnĩ. Jubilee yaĩ vau. Yamũnengie 1.4 through Uhuru Kenyatta. Andũ ma Kalonzo maĩ vu onthe. Kuma 2013, twĩsapoti Raila, tikamũkũnĩa block kũu Kamba. Andũ asu yu maivo. Endeea naumania. Amasai, endeea naumania. Turkana, endeea naumania. Ũkoti wa siana ata? Luhya, endeea naumania. Vai kĩndũ. Eza ĩthĩa kuĩte ĩthe, sura yaita ODM na andũ anini, lakini skeleton. Wow. Kura syĩ ngalĩ ĩngĩ. Okay. Ĩtambya ya President Ruto kwĩta aspirants ala mekwenda kũũngama na kyama kya UDA nĩ wonany'o wa kana, ndikwĩta nĩ kĩmbaĩ, lakini kwĩtha pena nĩ ta wĩna kyendi na kyama kyake, no kethĩa nĩ ta ve ũndũ ũkwenda kwony'a andũ ingĩ ti ta syama, na kyake nĩ ta kyo kyaĩle kwĩthĩwa, nũndũ ndyaĩsa kwĩsa ona another president ayĩka kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Aneetie andũ na asya nĩ 12,000 aspirants. Lakini nengĩ tio ma siasa tio tĩsĩ. Ala manaĩ genuine aspirants nĩ 5,000. Ona vai ndeleva ena ndeleva, vai andũ manaendaa madeleva ma iũmbe makaĩva mbesa. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ ũkũ ũtenda kĩvĩla. Nengĩ nũnea ũketha ũnda MCA nĩ 2,000. Akaĩva 2,000 na ithi, nĩwĩsĩ ekĩte hesabu yĩva? Ĩĩ, tiw'o president akaũnengane 50,000. Ĩĩ, kũu ngaĩva ilĩ, ndikwata 48. Ĩĩ, na nengĩ vai vandũ nũĩvĩte kwa ABC, ũkĩtasya nĩ aspirants. Andũ ala aingĩ manaendie, vuo na aingĩ manaĩ fake. Ĩĩ, andũ ala manaĩ genuine maĩvĩte kwa ngili syana? Itano. 5,000. Na waisye ũla mana publish yĩie, aingĩ manaĩ ma Rift Valley kwake. Ĩĩ. Waisye no isye Mount Kenya, manaĩ 106. Kĩndũ kĩu ove amwe fake. Kĩetie mwonekano mwaũ vaa nthĩ ya Kenya? Nengĩ we ndenda, we anakĩtaa ũmantha andũ. Na we ũneeni wake. Anambĩĩe na ũmaelesya ũndũ propaganda ĩla yake ya nũtethetye Kenya. Lakini avika nusu, ambĩĩe ũmatavya ũndũ mauyũmũnisya kura. Amenda mwĩmũsakũane pa polling station. Mwĩthwa na chairman, treasurer, kyaũ. Na asu nĩmaketha me maagent makwa. Anakĩtaa ũmantha andũ mamwĩtisye kĩvĩla. Kĩtaa ũmantha andũ mamwĩtisye kĩvĩla kwa ground. Na nengĩ, vena ĩvĩtyo ĩ, nũndũ andũ, ta ũkewo nĩnakwelesya wa kwasya, ũketha nũkũvũthĩĩsya kũ revive Azimio, na ona ineena vu aneea Kenya, ignore kĩndũ kĩu kĩkwĩtwa Azimio, kana syĩndũ isu meweta sya Azimio, na mũingwata kw'oko nĩ nose kĩvĩla 2027. Yu tũ relate na kĩĩ kya kũthi kũya na kwasya it was a way ya bado kwĩkũnĩwa maleve ĩ. Pena makosa na president kwĩka ũu? Pena makosa nũndũ number one, nĩngwĩie kana State House. Ĩsu nĩ nyũmba ya Akenya onthe. It's a symbol of national unity. Ti nyũmba ya ũyũkũna partisan politics. Sya kwasya ala maĩle ũka vaa nĩ ma UDA, andũ ma Wiper mayaĩle ũka, ala angĩ mayaĩle kũka. Lakini twasye no sawa. Kĩla ODM ĩtesĩ nĩ kana we amanthĩte ũndũ ũkũlika. Na kevo president nũnekisye Mount Kenya ũtee, mamũtetheesya alika. Ona vaa vai kĩndũ. Eka measya meenda ĩ ng'ombe ne yanĩwe katĩkatĩ. Na maikakwata kĩsithe. Osa kĩvĩla. Na naona kyosa. Ĩĩ. Maũndũnĩ aa onthe. No maũndũ ma campaign na nĩngĩ ũtongoi w'o wĩ o vinya, nasya ũtongoi w'o wĩ o vinya. Na nĩngĩ timinũkĩlĩlya, nenda tume maũndũnĩ asu onthe. Taweta, tilika kĩndũ kĩngĩ tofauti. Kĩkwĩtwa ĩ, Matrimonial Property Act. Kwatw'ĩka ĩ, mwaemanwa, wenda ũsemba we. Kĩla wootie vu, semba nakyo. Na kwewa, okay, ontha no kĩveti, na ketha no mũndũũme. Ndũkese kwasya nye yu nĩ kĩveti, ng'ombe ĩla nauwie, yani vai kĩndũ kĩ, mũndũ wĩ Nyakundi asya vai kĩndũ kĩkwĩtwa ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩ kitũ. Ũndũ wookie. Semba na kĩla kyaku. Kĩla kyaku. Syo ndũtonya kũamũa nĩ kotini, nũndũ ĩna vaithaa ve ĩla yaĩ contribution yaku. Nũndũ ũtonya ĩtha maendie ũkatwana na kĩveti. Na kĩithi kĩyosa mortgage. Kĩyosa mortgage, ĩnaku ũyosa maybe syaku, mũyu wa nyũmba. Yu mwoka mwetha mwĩna divorce. Ĩ law ya fairness. O kĩla mũndũ acontribute. Nĩ mwe ya divorce. Ndaĩla kumona. Aumana nakyo. Ndaĩla kumona. Ndaĩla ũtiwa nũndũ. Kũu vai kĩndũ kĩtawa kĩĩ nĩ kitũ. Nĩ mwĩao nĩ kũtila katĩkatĩ. Vaila fairness. Twasye nĩ wokie a invest. Mweka o kĩndũ. Naku no wa invest. Yu mwĩasya nĩ mwavikya kĩndũ kĩ mwiso. Yu vaila ĩkwa. Kĩla mũndũ ose mũomo wake na kĩla waetie. Nũndũ yu ona mũomo wa mwĩao. Yaani wenda ũmbĩa kĩtheka kĩla ndwendi sisya nye, wĩ kũya kũasa nye ta nĩ mũndũ mbona wandiie vu. Ĩla kũthokwana nĩ thinye yu, kĩtheka kĩĩ nĩtio ũndũ wa ongĩsũvĩe. Nĩngĩ, aiye, nĩngĩ, ũsu kĩtheka nĩ kĩndũ kĩngĩ different. Nũndũ ketha kĩtheka nĩ ancestral. Onaku, no tũtwĩke twakĩuwie. O, ketha waendie ta ũũ. Ketha nĩ mwauie, ndiwo ngaja yu. Kana wauio nĩ onaku, na nye wambĩa nye yu siasya kĩtheka. Ndiwo ngaja koti yaile kuamua. Lakini in the rule of fairness, ketha mũndũ nĩ wa invest iye. Na weka ũu na all over. Ketha nĩ wa invest iye. Na una proof nĩ wa invest iye. Ĩ, nĩ waĩle recoup investment yaku. Waĩle recoup investment yaku. Ũve ona ndeto. Na ĩndĩ tũminũkĩlĩile nĩnĩsĩ 2027 ĩ. Na ndeto isu waneena, ineenangawa no mũndũ ũtesĩ vala ũendete. Na we, nũũtũtavye, we wenda kĩvĩla kĩva? Nyie nĩthwa ngĩũkitĩa kĩvĩla kya MCA, Masii Ward. Na nĩ kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front. Oh, okay. Ĩ, na nĩkũlya andũ maitũ onthe, ona eka ma Masii na Akamba, tũlike kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front. Na ti kũlika, nũndũ tũtũaa vo. Lakini yu twĩthwe twĩ serious na maũndũ elĩ. Voter registration. Ĩla IEBC ĩkũvingwa, twose kura sitũ mbingĩ ki. Nũndũ for the first time, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka yu eĩthwa ena the biggest chance ya ũsumbĩka nthĩ ĩno ya Kenya. Na kura sitũ ikamata. Kwoou twose kura kwa wingĩ na tũithuthya andũ. Nũndũ yu kĩndũ kĩĩ kya ũsumbĩ ti kĩndũ kĩ rahisi. Na atongoi nĩmakawa, na makawa na andũ ala mombe. Na tũilũkũma na ithyonthe, na tũignore maũndũ ma UDA. President no kũka kũũ Ũkamba ekĩte o maũndũ. Nĩwaĩle kwĩka nũndũ wĩtũ wĩ vaa koti. Lakini saa sya siasa, tũiũngama Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tũikũna kura ithyonthe vau vyũ. Na kya muhimu, andũ mose ivandĩ. Na ala mekie syana ila syĩkie form 4, na syĩna asyai mena syana syĩku nyũmba, tũmatetheesye through ma chief mose ivandĩ, twose kura. Akamba tũkethwa na strength. Na maikalo no kũtavya. Akamba nĩyo mbaĩ ĩla number 2 Ilovi, after Ekũyũ. Ĩĩ. Na waisya vatha Ilovi tũna mũyũmbe wĩva? Ũmwe. Ũmwe wa Embakasi South. Nĩosa ayũmbe thanthatũ. Na ala meku Ilovi, Akamba ala meku Ilovi maikũna kura Ilovi. Akamba ala me Mombasa makũne kura Mombasa. Kaikwĩnũka Kĩtui na Masakũ. Na kũla kũngĩ. Akamba ala me Taveta makũnie kura va? Tũmbanie kura isi ya Kalonzo wĩthĩe. Ũndũ tũnatavaw'a, we have a bargaining power ya over 4 million votes. Na ũsumbĩ ngona wĩnũka mũsyĩ. Mũndũ Daniel Manzo anatũthekisya ayasya, President Ruto easya akasinda na milioni 3, lakini we nĩwĩsĩ akavalũka na milioni 3. Anavĩtie na, kangũke hesabu nini tuimina. Anavĩtie ya milioni 7.1. Nake mũtũtia Raila ena 6.9. Kula isu milioni 7.1, aina 4.6 sya Mount Kenya. Umya vu. Maumya? Syatele syana. 3 point something. 3 point something. Endeea na umanya yu andũ ala ma Kenya onthe ũvinyĩĩe. Ala angĩ, na angĩ mamũkũnĩie, mayona nũkũsenzya maisha moo, na nĩmakolile. Ena vandũ vena isu 3 million ũkũweta. Nĩsyo kati wasyo Kalonzo. Na yu vu nĩvo nendaa, ĩndĩ yu mũtũtavye inyw'ĩ ta atongoi. President aka make sure kĩla wathie Akenya. Vaitĩle ĩvinda ĩnini, yĩkaa ĩsu twĩka 2027 nĩyathi kũu, nĩwanengana syonthe. Ona kũu mwĩasya no kũmwĩkĩsya ĩ, o tũvemba ĩ. Wenda ũmaanisha president milioni isu itatũ ndekwata? Yu. Na kĩu nĩ kĩkekalya Akenya ata? Vai kĩndũ miracle ngwona wĩka. Kuma yu na kura. Teka ve miracle waieka ya andũ ma Kenya metha mena mũyo nake. Myaka ĩsu ĩtatũ. Ilikana budget cycle no ĩyũkĩte. Mwei wa thanthatũ. Yathela tiu. Nũndũ ũngĩ mwaũ. Kwoou yu twakũna kura, tũilyĩ ũndũ yu tũilyĩ. Ona syĩndũ mbingĩ, ona ndanokie kũũ Kamba. Nĩ syana ndwĩke research. Ila ona launch, already syambĩĩe. Syambĩĩe ikambĩĩa. Vovo ĩvinda nĩko na atongoi ala angĩ no tũmee, o yĩĩ yĩtiele, no meke kĩndũ. At the end of the day, na nĩngĩ mũndũ akethwa ena miracle yake yĩ vandũ no, na ũtonya kwĩka, nĩngĩ tweke twĩke, nĩngĩ tũtiova, ndiko kwa studio tũtala ĩngĩ. Ĩvindanĩ yu yoka yũkĩte kũvikĩa ya 2027, ndwata nũkwenda MCA ya Masii Ward. Masii Vyũlya Ward. Masii Vyũlya Ward. All the best. Na nĩngĩ, ĩla wĩw'a nĩtwathengeea vau, tĩketha mũno, tĩyenda ũmanya ĩ, andũ asu ma Masii na Vyũlya, nĩ kyaũ wona matekĩtwe ũkenda kũmeka ĩvindanĩ yĩu? Vu ũkatwĩta manifesto twĩe, ve lelũ wĩ vana ngetha ndienda kwĩka, kana kĩla ũkona wĩka ũtonye kũsenzya thayũ wa andũ asu ma Masii, wanewa kĩvĩla. Ĩvindanĩ yũkĩte, no yu mĩtũkĩ. Tikokonenea kĩu. Tikokonenea kĩu. Nĩ ready. Na nĩngĩ tĩkwĩaa ĩ, all the best. All the best. Asante. Nenyu kĩsese kĩĩ kya mũtongoi. All the best. Thank you. Nĩnatũnga mũvea mũno vyũ. Nĩ kũne host vaa. Asante mũno nũndũ wa kũka na nũndũ wa ũmanyi ũsu. Twĩkwendea ĩvinda ĩseo. Na ĩndĩ na kũmũsyaĩĩsya mwendwa, nĩna ũtũngĩa mũvea wĩ mwanya, nĩkwĩtha tambĩĩie o vaya mwendonĩ wa saa ũmwe na ũnengelelya vilingi. Talika takunĩkĩla o mathangũ, twĩ o naku, na yu nĩtwenea kĩlungu kya Amũka kwa kwĩthĩwa na ũneenany'a wĩ mwanya na mũndũ wĩ Pascal Ndei, ũla ĩndĩ ũkwenda MCA wa ngalĩkonĩ sya Masii Vyũlya Ward. Na ĩndĩ, osa mũvea wakwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ maũndũnĩ o aa onthe. Nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti. Twĩthĩana ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa saa 7 kwa oyu. Tiwa nesa.